Leas dóchas do bhaintir GAZA a hafa únsaí míltnach le 8 míonos agus socrú a chuirich sos cogaigh I bhaim fótá lé. Tá fáilte chuirigh meas leis a socrú a bhfuil uachtar an Mherica Joe Biden ihe de híine. Socrú a bhfuil tí chéim a bhaintis agus deire omláán leis a gogaíocht mar aimige. Bhí príomhheire Israel Benjamin Netanyahu a tarint na gosáfach agus a ráitige nach nghlacach sé le sos cogaigh buan go dó, go dtígann fhí Hamas a scris go hilis go thomláán. In óbhdógad rialtas Israel go midís sásta ghlacha le leagan áirithe den géad chéim don socrú, cé gur thugad ar le fis nach mula sásúil bhíán agus gur neart ibde fós le déanamhéid. Si chéad chéim chuid bhí sos cogaigh sé seachtainna a bhaim ina scail fhí cuid das na géalacha gimead ag Hamas sair, chomáile cuid das na Palestínig a gimead I bríasúin in Israel, áit bhfuil be nach 4,000 duine a gimead gan tríal. Fad sa Canadaí a dáin himon idir bheartaíochta is beag físe bheit gemíntir GAZA. Íon fórsaí Israel ruthar eile buamála a réid ar cheantar daráis I gcathair GAZA. Tuaidir scítar gur a ban agus leanmhóg I meas na Palestínach a maríoch. An córas leis in GAZA ar an déiderig fel áthid, déir an eagríocht chaund a sláinte nach bhfuil ospidéal ar bith fáca is stráice GAZA a feimú mar is ceart. I gcathair Rafa bhí leabhmhilliún duine a brathir sí ospidéal áirithe agus iad ar fad tíos clise inis. Donna chomrachú nuacht TG Cahir.